Tuni October kha nipi nihna hi-in ah, nung nipi pen leitung bup nekkhawm nipi ni ci-in ah, i ciapteh calendar sungah ni thupi nite ah zong i hel hi-in ah, pawlpi dangte in zong a diakdiak tuiphum lamte bang a kizang hi. Ahi zongin ah nung nipi pen ei a dingin ah a masa pen khangham nipi a i zat ahih manin ah, tua mah bulphuh phot in ah tuni a khin maw, tuni pen kha khat in ah khatvei ta nekkhawm nipi pen i neih den, nekkhawm i neih den ahih hang, tuni pen leitung bup tawh a kituak cih ahi loh hang, tu kha sunga dingin ah a kibangin ah Jesu in hih bang nekkhawm i nek theih nadingin ah hong sepsakna, hong itna, hong tatkhiatna, hong gupkhiatna, ei a ding nuntakna an, nuntakna tui a hong kiluikhiatnate phawkkikna ci ding maw, ngaihsut phatkikna ci ding maw, khatvei zahtak piakna ci ding maw, bulphuh in ah Jesu in ei a ding hong itna tawh hih banga nekkhawm i zat theih nading hong vaihawmsaknate nipi a a zang hi hang cih a masa in ah hong pulak nuam ing. Lai Siangtho Efesa sung vive, tu teng ka hun zat sim a sim den in zong kisuang phial napi ing in ah, kheng zo mahmah keng in ah, no zong hong cimtakpih kei un la, ken zong cimtak lo maw, cimtak kei ni cih hong kizawn nuam hang. I vekpi mah in ah, hiah PowerPoint ah thu ziauziau theih hi ciangin ah simkhawm ni ci-in ah zong hong zawn nuam ing. Dena kidawng a i sim Lai Siangthote zong Lai Siangtho a sim khin mah in ah kituat hang. Thu zong la, la zong thu i cih mah bangin ah lasakna khempeuh zong tha ngah hang. Tua khempeuh zong Pasian hong hopih khin ding. Hi mah taleh tun i vekpi in ah dingto in ah Efesa a lian 1 a neu 3 panin ah, a saupi tak khat gen, a gen lam khiam in ah, a sim lam a khan hi ni in ah, i vekpi in ah simkhawm deudau le hang ut hang, 14na ciang khawng maw. A neu 3 panin ah 14na ciang. Efesa laikhak a lian 1 a neu 3na pan. Khat, nih, thum. Khrist tawh eite i kipawlna hangin vantung gam panin kha tawh kisai letsong namkim hong pia ahih manin, eite Topa Jesu Khrist Pa ahi Pasian tungah i lungdamna ko ciat ni. Paubanna a nei lo mi siangthote ahi ding le Khrist hangin ama mite ahi dingin leitung a pian ma pek nangawnin Pasian in a hong teelsa ahi hi. Pasian in Jesu Khrist hangin ama tate ahi dingin eite hi a, tua bangin a hong bawl ding pen ama tupna le a utna ahi hi. A it Tapa hangin hih bangin letsong hong pia ahih manin ama hong hehpihna hangin Pasian phat ni. Khrist hong sihna hangin eite in suahtakna ngahin i mawhnate hong kimaisak hi hi. Tua zah dongin Pasian hong hehpihna thu bangzah takin lian hi hiam? Ama Na khempeuh Pasian ngaihsutna le a geelsa bangin a piang hi. A cil pek a kipan hotkhiatna a hong ngahsak thei lungdamna thu a man za-in Khrist na up uh ciangin Pasian in a hong ciamsa bangin ama mi na hihna uh kilat nadingin note tungah Kha Siangtho hong piakna tawh a hong ciamteh hi. Tua Kha Siangtho pen Pasian in piak dingin a hong ciamsa thu i ngah cian ahihna thu hong lahna ahi a, ama mi ahi taktak eite pen a suakta takpi hi hi. Tua ahih manin Pasian cian ni. Amen. I vekpi in thukik ni. Paulu in hih Efesa pawlpi mite lai a khakna, ka hun zat sim phial in ah sim, a lian 2na sung zong tunung mah in zong sim hang. Tua ciang tunung kum zong a lian 5na teng bang bel sim mun mahmah hang mate. In, naupangte CE lam panin ah zong a lot ngah in ahi zong nute lam panin ah Bible Exchange in ah khut le khe nangawn tawh zong simsim hang ahi zongin ah na simsa teng mah uh sim kikkik leng kei bang thak suak saksak in ah, limsa semsem, khumsa semsem ing. Ei mite in i gen theih zel mah bangin ah, ei Tedim mite bang phadiakdiak pen voksa a kiduh phadeuh hi in ah, bang duh pen ci voksa, a nihna e ci a khing ci veve maw. In a vok, a aksa lam pai nai lo, a bawngsa lam pai nai lo, a voksa khing pen a duh nihna zong voksa mah hi a cih dan a, kei bang hih Efesa pen, Lai Siangtho pen hih Lai Siangtho buppi pen tutung in ah zan ni nga ni le Sani ni zong HBA te vaihawmna tawh kum, nidang pen kum sima a kinei. Tun pen Covid a kipan a kinei zo nawn lo. Nungkum le tukum a kipan kik hi in ah, Bible Conference ci in ah tua neihna sungah zong hih siapa in ah Sia Abednego maw, en zong i theihsa Sia Abednego in ah Efesa a lian 2 a neu 1 pan 10na, Bible study ci ding maw, Bible Conference ah amau Sia Tan Mang le Sia Abednego makai hi in ah, amah mah in zong hong hilh in ah, tampi mah thathak, bangci dia thak suaksak toto in ah thupi sa semsem ing. In ah tuni bel ken a lian 1na pan hong le paipih ing in ah, ahi a Lai Siangtho thu pen tua i sim teng i vekpi in ah Topan hong hopih kim khin zo ding in ah lamen hang. Hih Lai Siangtho sung pen en le hang a thulute a kipan, a banban in ah a lian 1na sungah, hong Pasian i hong hehpihnate kilawm lopi, ei thalawhna tawh i ngah zawh peuhmah loh ding, Pasian vangliatna Jesu Khazih tawh i kipawlna hangin ci e maw. Khazih tawh eite i kipawlna hangin bangteng ngah, Jesu tawh i kipawlna hang bangteng, bangteng ci-in gen suksuk in ah, tua teng khempeuh pen sut suksuk leng zong hih a neu 3na bek zong gen ding hi lehang, ni tampi kankan ding hi lehang, ni tampi i kan ding, i ngaihsut ding, i lungngaih ding om ding hi. In ah, hih sung khempeuh ah a vekpi ah Pasian i vangliatna zong kimu, Pasian i eite hong itna zong kimu, Jesu in eite hong it mahmah, eite a dingin hong sepsakna, hong gupkhiatna, a lian mahmah hehpihnate, upnate, hamphatnate a kipan galte i hih laitakin ah lawm bangin ah, ahi zongin ah gamdang mi mate, Gentile mite ci-in ah, thu mahmah kisim lo hih Samaria numei nu bang ci lehang tuikhuk ah, nang Judah tangval khat in bangcia ko siamazihte hong hopih na hia, bangcia kei kiangah tui hong ngen na hia ci-in lamdang sa lua e maw. Siamazih i cih hih gamdang mite le Judah mite pen a kibang vet lo, a kiho thei, a kikawm ding hi vet lo. Gal le sa banga a gam nangawn uh a sik nuam lo, a mi hopih cih thadah Samaria i gam a leitang nangawn uh pen Judah mite in a sikkhak nangawn uh pen amau le amau mawh nei banga a kingaihsun hi. Samaria gam bang a pelh nopna lam uh a pen, gentehna bang hih tengah, a laizanga Samaria pen a pai ding, paito ziau le uh. A pai nopna uh a tung ding pen hih Samaria leitang a sik nop lohna uh, hih dana kot kei inah, kual kei inah a pai. Hin tua zah donga Pasian tawh a kigamla mite, khual mite, minam dang mawh nei mite hi napi hanginah, tuninah Jesu Khazih in eite adingin singlamteh tungah hong sihna, hong kipiakkhiatna han, Jesu sisan tungah Pasian lungkim lua, lungdam lua, nuam lua ahih manin Jesu pai le ta eite hong piak hamphatnate pen na gensukinah zaknop mahmah. Nu aw, kei ading hih teng maw nong sepsak? Nu, nuam mah sing, lungdam mah sing, hampha mah sing kei aw ci-inah i lungdam koh tohtoh ding tampi tak na om inah, tua banah Kha Siangtho nasepna, Kha Siangtho hanginah pumkhat a suak thei mate. I pawl kibang ta kei leh, i duh kibang ta kei leh, i nopsak kibang ta kei leh, Kha Siangtho in eiteng hong gawmkhawm thei ahihnate a kipan Khazih hanginah nuntakna, pianthakna ciang, lungdamna ciang, nopsakna ciang, lawpna ciangah hong khawlpih loinah, hong paipih to inah nuntak thak, Jesu Khazih tawh a kipawl khinsate, Jesu Khazih a um khin piangthak ing ci ni ei. Tulai piangthak cih kammal bel a zat loh hanginah, piangthak ing ci-a, Jesu nei ing ci-a a sang a pom piangthakte koici nuntak cih khawng, i nuntak thak dan ding mate, i kalsuan thak dan dingte zong hong na gen inah, tua cianginah khuavak tawh nuntaknate a kipan, nupa thu maw, nupa kikalah koici kizop ding cih khawng ahi zonginah, tua i nupa thu tawh Khazih le thu um mite i kizop dan dingte zong na gensuk. Tua ciang, innkuan pa ta, tate nu le pate koici ding, nu le paten tate koici ding cih nisim i nuntakna mate, i innkuan nuntakna nangawn donga hong tel gensuk. Hih Efesa Lai Siangtho a lian 6 bek om inah, sim hi cinah, sim khatin sim leng nai khat zong a sawt lo a, a kizo ziau. Hih Lai Siangtho bu neu kiukeu dal tawm mahmah sungah pen a kicing nisima ei a dinginah gup nading lah, lungdam nading lah, nuntak nading lah, Pasian koici banga pahtawi phata nungta ding, nisim koici gamtat ding, i pasal koici hopih ding, i tate koici, a vekpi a kicing. Inah a tawpna lam bangah ci lehang, eite pen gal a dote i hihna khawng hong gen inah, eite do gal pen hih palikte, galkapte, thautawite, a tuamtuam gal bangci dia, tua i lauhlauh mate, gal tuamtuamte hi loinah, huih lakah galte hi, koici do ding hiam, koici zawh ding hiam cihte a kipan i thunget zia dingte dong a kimtaka hong kigen Lai Siangtho ahih maninah zong, a simsim nuam kai tam aw ci inginah, nong cimtaksak kha deuh dah lua kisa inah, tua teng i genna lamin bang i hun bang hong bei ding bang dah zuzen ang ei. Inah tuninah Jesu in hong it mahmah inah, note hong it ing cinah vantung pan hong otsan suk henla, vanglian mahmah le laih ciang, ni kha aksite tungtawnin ahi zonginah, huihpi guahpi tungtawnin ahi zong, hong itnate hong pulak thei lel mahmah sa lel ing. Inah tua leitungah thu tuamtuam, thuging laging khatpeuh in zong leitung a thawn tu lamlam ciang bangci lehang, Israel a thupiang en hi teng pan live tawh en thei cih khawng. US lamah tun bang ko, tunung ka khualam vuah misi om inah, tua misi pen kei tawh zong kisai cipak ni inah, tua pen ken thei peuhmah lo. Ahi hang US a om ka sanggamten a sih phet a thei in amau hong leh gen e maw. In tua ei zong kizasak ban nai lo in hua tuipi gal lam na thawn phot zeze na manlang lua e maw tua thu le late pen. Tua hinah Pasian hong itna pen hong theisak nuam mah Hi napi in ah a thu bek tawh hong theisak, hong tangko ziau, hong gen ziau, hong it mahmah ing ei ci-in ah hong gen ziau leh zong kicingsa mahmah lel ing. Hong itna pen a beituan, a tultuan, a mangtuan, a kiamtuan zong hi lo. Hi napi in ah Pasian hong it lua mahmah in ah a hupi, a thu bek tawh, a vang bek tawh hong it hi lo in ah, a nuntakna ngiat, a Tapa Jesu ngiat vantung panin ah leitungah eite hong tan ding, eite thuak ding khempeuh, eite mawhsakna khempeuh a pua ding, a thuak dingin ah tua Jesu gawt thuak ding, simmawh thuak ding, mawhna dan khempeuh a pua ding, eite tanga hamsiatna a thuak dingin ah Topan a Tapa khat neihsun Jesu hong sawl in ah hong paisakin, tua tawh nang le kei lellel hong itna, hong veina, hong thupitsakna, manpha hong sakna a Tapa Jesu tawh hong lak ahihna tuni-in ah a thakin ah phawk kik hang. Pasian hong itna pen a liatin lian kama gen khit zawh ding hi kei, ken zong tun gen khin zo kei ning, gen zong gen siam keng. Ahi zongin ah Pasian aw, kei nong it nadingin bang manphatna, bang hoihna, bang pahtakhuaina, bang iplahhuaina kei nuntakna bang om a le, hih zah a nong kipiakkhiat lianga nong tat nong gup dingin ah bang hiam kei a ding leltaka hih leitungah nong pai ci-in ah ka ngaihsut ciangin ah ngaihsun zo lo hi. Ahi zongin ah tuni-in ah Pasian khutsuakte, Pasian in ama lim le mel tawh kisun a hong bawlte i hih manin ah hong it hi, manpha hong sa hi. A diakdiakin ah ganhingte ahi zongin ah leitungah a it ding mipil misiam, mihau, mi vanglian, mi thahat, mi melhoih, mi cithei tampi tak om hi. Ahi hangin ah tuate a itna tawh a kibangin ah kei zong hong it in ah, kei a dingin ah Pasian in ah a Tapa hong paisakna pen ka ngaihsut ciangin ah lungdam ko loin ah om thei lo hi. Tua mah bangin hih Lai Siangtho sungah zong Khrist tawh eite i kipawlna hangin vantung gam panin Kha tawh kisai letsong namkim hong pia ahih manin eite Topa Jesu Khrist Pa ahi Pasian tungah i lungdamna ko ciat ni ci-in ah lungdam koh ding leiba nei i hih lam pen hih lai panin ah mu thei hi hang. Jesu Khazih tawh i kipawlna hangin ah vantung gam panin Kha tawh kisai letsong namkim hong pia a cih, Kha tawh kisai letsong namkim hong piak a ngah a tangte i hihna zong tuni-in ah a thakin ah phawk kik hang. Pasian in bang hangin ah ei manpha hong sa hiam ci-in ah, dena i lepzal a om mah bangin ah leitungah a manpha tam lua mihing bek hi kei, ganhingte zong a manphat dan uh leh a pil dante uh pen kei bang a ban vet lo kai ve. In Nobel ban nu cin maw, in pil ka sak dan pen hih ganhingte mahmah zong kei neih zah nei lo napi in en pen lungsim, kha, pumpi, kha pilna zong maw Pasian in hong bawl a, ganhingte sang a sensang zaw a hong bawl ahi ve. Ganhingte in kha nei lo, lungsim pumpi a neih hang kha nei lo in, ei mihingte in pen kha zong nei beh lai. Amau sang a lamdang zaw ci, a thupi zaw a hong kibawl hi napi in ah, hih ci-a ka ngaihsut ciang ganhingte nuntak ka bat lohna tam kimu peuhmah e, kisuang peuhmah e. In ah tunung hih guahpi huihpi a nuna mongdai a om kei sung pen nisim guah zu, guah cincin, guah cincin mai, nisim a ni kimu ngei lo, khalkha ni om lo ai tam a ci phial zong a tungthakte bang om ding maw. In nisim a meikai hi den, guah zu hi den kei in ah tua pen ka akpi khat pen, nong piak khat uh ak khat pen Tui in a tui in a mu lo, a koi teng a tui cih thei lo, a tui lam thei. Ahi hang a koi teng a tui a tam cih thei lo, kai cia a tui ka lak nop hang la thei lo. In tua le i akpi koi a mang hiam cih hong op dildel in a, hong mang dildel. Tua le an ngen a khatvei, kei la om den lo kaih cianga, inn nung lam ka pai leh tua a gilkial lua hi ding. Tua akpi pen hong pai in a, tua hoi kei, tua akpi a theihsa nang kuan hong opsak ahi a ci kei bang heh kei e. Nang kuan op a hong sawl hiam ci opsak nuam lo lua maw, suak le zong a no teng si veve ding cih khat i lungsim ah, kem zo lo, keppih zo lo ding kaih cianga. In a, in hoi kei, bek kei e maw, a mailam zong pai thei lo in. Tua an ka piak le pen, a an tu pen bel a nung lam a tuk dedek e. Bang cia nang hi guah tui nuai a cin, ka theih theih ciang ka huansak leilak khawng a, hua sawlkawm khawng a, a na op tua guah tui, huihpi teng thuak a tua a tui teng a keuh loh khak ding, a tui teng a siat khak ding pen, an ngawl tui ngawl a a kha tawh na op, na tuam cip, na khuh cip in, tua a gilkial lua si dektak dong a, an bang a le a tuite a ding. Hih ganhing khat nangawn in a, hih zah a thu ngaihsun thei hi ta zen maw ci in a, bang a le ka lungsim khat hong sukha peuhmah. Pasian itna a thak a, aw, hih ganhing khat nangawn in a, hih a note hih zah a it thei, Pasian hong itna nak liat si maw ci in a, a thak a phawk in ka lungdam sa ne. Tua le ka zawh ngeu uh pen hoih lo zawzen, a mit bang taw zawzen in a, ahi hang a note pen khual lo mahmah e. In ken pen a pi pen a note a nawi a pia ih cianga, hih zawh ngeupi pen an ne hen la, a lim tata ne mengmeng hen la, hi leh a tha dim zaw deuh ding, a note bel a nawi pia lel zong, aih ciang cih dan khat a ka ngaihsut pen tua ci vet lo. A note in a duh teng a mal khit dikdek a, kha mu ngei ci a duh nawn loh ciang a pi in ne pan e. Kei bang tua deihsak lua kaih cianga a note muh loh ka hala ci in a tuam banga pia leng zong ne vet lo. A ngeu ci in a, a note sam i a note ne sak sese e maw. Kituam angvan thei vet lo e. Aw, hih ganhing nangawn in a, hih banga itna nei a, hih banga khualna nei ahih leh, Pasian in amau sanga kei hong bawl, kha hong muap, a hu hong muap pen, hong it in a, hong tuam bawl, hong it in a, hong kem in a, hong khual mahmah ahih lam a thak in a phawk in a, tua itna a tang ken e leh ka pa a ding in a, ka mangngilh kha pahpah hiam mate, ka awlmawh kei kha pahpah hiam? Pasian kei hong it, nui it tak kei mah si te maw, nang aw a bangci den kei na le, kong itna la tel thei lo, sang thei lo, awlmawh lo. Kei sang nang tuate thupisak zaw den maw, nang tua buai zaw den maw ci a, Pasian in kei tung panin a hong itna, hong khah zah, hong piak zah in a, kei kiang pan hong lamet zah itna ngah kisa kei sin te maw ci in a, khat veivei ka ganno ka gantate ka et kawm mah in a zong Pasian tungah kisuang in a, Pasian in eite hong hehpihna. Hih a neu thum bangah ci leh, kha lam tawh kisai thupha letsong maw, tampi tak Jesu Khazih tawh i kipawlna hangin Pasian in hong pia hi ci. Hih Jesu Khazih singlamteh tungah si in a, eite mawhna tangin a, i thuak ding tang khempeuh singlamteh tungah hong thuaksak ciang a, bangzah taka gilo kheltat, ka lungsim kawi huaiham, kiphasak, gilo, gitloh le uisan thuah hi lai maw. In ganhingte nangawn lungsim a ban lo. Kei hong it in a, tua Jesu ka up ka san a kipan, Jesu hangin a Pasian in kei hong et tak ciang, nang gilo nu, mi kiphatsak nu, nang a ding bek thei a, kei hong thusim lo, kei hong awlmawh lo hong ci lo in a, Pasian in mi siangtho, Mi siangtho bangin ah Jesu Pilate in ah kei hong mu ahihna a thakin ah phawk kik ing. Tua mah bangin ah nekkhawm i nek simin ah no bangteng na phawk uh hiam? Jesu in ah a nungzuite a vaikhak tak ciangin ah, kei nong phawk nadingun no zong tua bangin na ne un, tua bangin na ta un, tua bangin na zom un ci-in ah Jesu in a nungzuite tungtawn a, tua ei a nungzuite khempeuh hong vaikhak, hong hilh, hong theihsak nop maw, hong phawksak nop hi. Jesu in ei a dingah hong sepsak, cikmah hun a ei hoihna peuhmah tawh Pasian mai-ah a kilak ngam ding hi lo. Vantung gam kam a zong a gen ngam ding ka hih lohna, tu khit nangawn Pasian nasem ka hih khit nangawn a ka ginat loh zawhna, ka siangtho loh zawh lohna, ka thupit zawh lohna, ka muanhuai zawh lohnate ka kingaihsut tak ciangin ah kisuanhuai sa mahmah hi. Tua ahih manin ah Jesu Pilate in ah Pasian in kei a gina lopi mah, a mawhpi mah, a kihhuaipi mah, a phawktak lo thupha zong ngah dinga, piak dinga a kilawm lopi mah kei hong it in ah Jesu Pilate in mi siangtho banga hong mu ahihna zong i sim Lai Siangtho tungtawnin ah a thakin ah hong phawksak. Jacob nuntakna i vekpi in i gengensa hi. Uzaw i a ngah ding, tapa uzaw i ngah ding gam khempeuh Jacob in bang hangin ah luah thei hiam? Bang hangin Jacob in thupha ngah a, Esau maw, a u Esau pen, a penpih Esau pen thupha ngah loin, khasia in, awng baba, ku baba liangin ah kap hiam? Jacob bang hangin ah a pa gam teng thupha teng a ngah theihna i ngaihsut kik tak ciangin ah Jacob nuntakna en lehang gina hiam ci leng gina tuan peuhmah lo. Zuau khem, a pa zong a khem ngam hi. A sanggampa ngah ding khempeuh zong a huaiham pen mah hi. Ama ngah ding a suah ngam. Ama kheltat dan, gitloh dan le a cil dan bemeh kuang khat nangawn a sanggampa, a laizom, midang hi lo, a vengte hi lo, a khuapihte hi lo, a pawlpipihte zong hi lo. A sanggam a penpih laigui kizom khempeuh lak pan a kinai pen, a kizom pen, a u Esau bemeh kuang khat nangawn a piak ding a thasial. Hih bemeh kuang khat na duh leh na inn luahza a ci a, a kal tantan a, a metdok Jacob hi napi in ah, bang hangin ah a pa kiang panin ah hih thupha teng luang thei hiam ci-in ah i ngaihsut tak ciangin ah, ama hoihna, sepna, hanciamnate na hi loin ah, Jacob ading a sepsak, Jacob ading palai ngaihsutna, vaihawmna, vaidinna a neihsak a na om man ahih lam pen mu thei hi hang. A nu in, hamsiatna, ka pa'n hong hamsiat, hamsiat leh kei tung tu hen. Lunghimawh ken, pai manlang inn nuai-ah, i gan va man, go mengmeng, keiman hong huansak ding. Jacob in a pa duhdana huan thei lo. Ahih hang a pa duhdana a huan thei a nu'n huansak. Jacob a pa kiangah a pai ciang, a khem lam kilangin ah hamsiatna a ngah nading panin ah, a nu mah in a u i gimnam, gamlak gimnam, puante, tumulte, a nu kep teng mah silhsak in ah, a pa kiangah a pau dan ding, a naih dan ding, a piak dan ding a kipan a them a neng in ah, Jacob a hilh, Jacob a panpih, Jacob sep theih loh khempeuh, hih zawh loh khempeuh, gina lo pen, zuau khem pen, mutpu pen, hi ta se mah leh, amah a panpih, ama tanga a sem khat a na om manin ah, a pa kiang a lut tak ciang a pa in a an piak ne in thupha namkim a na piak theihna tuni in ah a thak in ah phawk kik ing. Tua ahih manin ah kei zong, eite zong i hoihna, eite dikna, i hanciamna, i upna, i siamna, i lasak siamna maw, i guitar tum siamna maw, i piakkhiatna maw, i pilna maw, i min i za maw, i kikhopna maw, i thungetna maw, piangthak in i kicih kangkangna maw, tuate peuhmah tawh Pasian maipha a ngah zo ding. Pasian in mi siangtho nu, mi siangtho pa, nang vantung gam tawh kilawm ci ei cihna thupha peuhmah a tang zo ngei ding hi lo hi hang. Ahi zongin eite hih zawh loh, eite tan zawh, ngah zawh loh ding i ngah theihna, suakta takin kisuanna om loin, hih khomun, hih lenggahtui, hih Jesu sa, hih Jesu si ci-in ah maingal taka i nek theihna in ei tanga a sem, ei tanga Pasian kiangah hong thumsak, hong thoihsak, i tanga i thuak ding khempeuh hong thuaksak, Pasian maipha hong zonsak Jesu i neih hang hi. Tua Jesu in pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua Jesu itna a belkim thei ding, tua Jesu itna sungah a lungkim, a lungtai thei tek dingin ah ka Ciimnuai mipih khempeuh zong Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Hih Vietnam gal lai ci leuleu ni in ah, no zong zaza tek nuteh hih pan zong i gengen khin hiam thei keng in ah, tulai mah bangah i lauhlauh maw, sit upadi tawh kingih ding ci-a khat lamah bu zel, khat lamah tai zel a i om ngeingai dan mah Vietnamte zong tua dan a pasal tangval thahat lai papi ahih nak le gal gam kuan a sitmuh than dinga a kisam ahih manin ah papi khat in ah a tapa pen tua gal sungah kuan a a pai pen nisim a ka tapa cik ciang ciah tam ci-a, bang ci-a lamen den. Cik mah hun a a tapa pen inn lam peuhmah thu la za lo, bang a le ciah la ciah lo, mu la mu lo ahih ciang a pa pen ni khat khit ni khat teek hanhan in a pa pen pazi siam mahmah hi ci, limsuaih siam mahmah in minthang, kiva mahmah ahi ve. In ah en pen i neu lai khawng lim i suaih ciang khe na lai dal upa maih ci i tate khawng kici e maw. In ah Mangkangte khawng bang bel amau a kipattah dan khawng uh hi dan a, sabuai thu khat bang in ah coffee niangtui maw, sabuai thu ah a pai leh, tukpih in a niangtui in a kawm teng theh. Tua ciang a, ei bang hi leng bang a le kizawsak nuam phial ding maw. Tua a sai nei pan ah bangmah ci lo in ah tua a kawm tunga niangtui coffee a kitheh zeizai moh a nel aw a bang aw a kitheh zeizai teng pen pazi a suai ziau in ah tua pilna nei ten pen a hoih mahmah suaksak, a pai peuh in ah tua kiangah a tu ding kituh, tua pazi kiang hoih salua tua khuaman kizaih ding kituh kei hi ci. In ah tua mah bangah a pa pen tua dan ah a siam ahih ciang a, a tapa a ngak kawm a lim khawng suah in a limte pen manpha mahmah, amah pen min nei khin maw. In ah i ballpen tawh, ci ni, pazi amau i sohtan tawh, ni khat khawng tawm thapai a a hih pak pen bel min a dollar tampipi a a pia ngam maw. In ah manpha sa mahmah, deih mahmah uh hi ci. Ahi hang aman a pazi a suaihte pen zuak vet lun kholkhol in ah tua khan sungah kholkhol in ah ni khat ni ciang a galkap khut tawng khat a inn mai vuah hong pai hi ci. Tua le, tuate i naina ci-in a tapa min lo maw. Tuate i naina ci, e, hi mah ei ci. Tua ciang a, kimu nuam ing ci-in ah tua le, a pa a teek ta maw, a pa tawh kimu in. Tua ciang a kimuh ciang a a tapa tawh gal sungah galkap khawm, gamkuan khawm a a om a lawmpa na hi. In tua a lawmpa pen a pa kiangah hong ciah, hong pai in ah a tapa thu teng a gen ciang a pa pen a mit ke khitui mual tuang ke, a tapa ngai lua, gal sungah a tapa pen a si. Hi in ah tua a sihna hang zong pen tua khuttawngpa a hotkhiatna hanga a tapa si hi cih pen a thu teng gen kei a si ding lian pen na tapa in hong pai in ah, hong bawh maw, hong bawh in ah tua cianga kei hong kikap thau pen amah khan amah, tua dana si hi. Bangbang ahi zongin a sih ma in ah, ka pa kiangah na paisak inla ka thu teng na gensak in hong ci ahih cianga, hong pai hing ci in ah tua a sihna, a lim teng pen, a lawmpa pen cikmah a pazi a suai ngei hi lo napi in a tapa lim ding dana tua suai in ah tua tawh a pa kiang tung in ah tua a pa kiangah, hi dana a sihna mun pen hi dan hi, na tapa hi dana tuk hi dana liam ci tua dana, a pa a piak pen a pan pom in ah, a lung a zuan ciang zong tua kawi in ah, banga le a ut teng sam thei zel ai tam aw, sawlu khawng sa sim thei zel ai tam. In ah tua le a pa pen a si ding hi ta ahih cianga bangbang ahi zongin ah hih ka gamluah ding ka tapa lah gal sungah si ta ahih ciangin ah, ci in ah tinda, sam maw, lilan hi in ah a van teng khempeuh a inn a lote, tua cianga a buildingte, tua cianga a van manphate, a mawtawte a kipan tua ciang a paci, a paci zaze. Nuam mahmah cingkop lian. A lim suaih teng a manpha hi ve maw, van gil, banga le dollar tampi a kipia a kilei ngam ding. Tua teng pen a zuak vet loh teng pen a man. Tua teng pen, lilan suai ding maw, a lei nuam peuh in ah lei thei ding hi ci in ah tua, a man tidansa at in ah tua teng tawh amah zong si hi ci. Tua tidansa a at pen a sih khit cianga tua teng, banga le a sih nite, hong pai in ah tua inn teng lilan dia cih ciang min sei wan sa lua, mi tampi tak tua paci le iate pen le ia miauh lua maw, na se lua ahih cianga tuate pen, banga le a lei nuam hong kikaikhawm ziah in ah. Tua cianga khia pek mah ahih ciang ken tua zah pia ngam ning ci ziahziah in amau pen ngaihsutna tek tawh, ki-om dimdem sung pana a masa in ah i lilan ding pen ci in ah tua dena gal sung pana hong ci a lawmpa a puak a suaih maw, a tapa sihna lim a le ia miauh vet lo zong, te banga le a siam vet lo e, cikma zong lim suai ngei lo khat i suaih ahih cianga hoih vet lo, deihhuai vet lo mah e maw. In ah hih ci in a man lak in ah, hih a masa in ah, a lei nuam, a la nuam na om uh hiam ci in a dot tak cianga kuamah pau lo, a deih kuamah om lo. In kei bel ci in kuamah pau vet lo. Tua cianga hih khualam pana, khuata lam pana a pai khat sum zong a nei mel lo khat in kuamah na deih loh ciang ken la ni ngei ci. Tua ciang nang, bangzah pia ding ci in ah a neih zah teng lak in ah, pek thum khawng hi tua ve maw, tua nei ngei, tua tawh ci in. Tua le a dem nuam, tua sang tam a pia nuam na om uh na ci. Kuaman dawng lo na om uh na ci kei, dong kei thum vei bang dong. Kuaman dawng lo ahih cianga, tua hi leh tuni i lilan, banga le hih i van teng zuak ding pen man ta hang ei, na vekpi un ciah thei ta uh ci ei ci in ah hih, lo khopa maw, khuano pana hong pai hih, dollar 3 tawh a leipa, hih lim a leipa a veka hih van khempeuh kipia gai ta ei ci in ah tua pa kipia hi ci. Tua pen aman a pan tidansa sungah hih ka tapa man, ka tapa man a la peuhpeuh pen ka van ka na khempeuh, a vekin ah ka gamluah hi ding, a vekpi a pia ding hing cih pen lai-ah na at ahih manin tua pan ah a vekin ah ngah hi ci in ah, tangthu a piang taktak, no zong za ngei tek nuteh. Tua thu ka ngaih ka zak tak ciangin ah i Topa hong itna zong tua bangmah hi. Jesu i san a, Jesu tuma kum 2000 lai-a nang le kei mawhna hangin ah singlamteh tungah si. Jesu in ka mawhna khempeuh sihpih hi, ka khialhna khempeuh puakhin mang hi ci-in ah tua Jesu na gumpa na Topa a um a, na san a ahih leh tua Jesu hangin nuntak tawntungna Topa in hong pia bek tham lo, mi siangtho in khualmi bangin hong mu nawn lo, ama ta gamluahza bangin ah eite hong mu ahihna tuni-in ah na phawk, i phawk kik ding zong Topa min tawh tua thu ka zak ciangin ah, Pasian hong itna, Pasian i teel a, Jesu i teel a, Jesu i san nak leh Jesu ka gumpa, ka Topa hi ci-a upna tawh i san i pom nak ahih leh a dang khempeuh pen piakthuah hi lel hi ci-in ah Topa kammal sungah Roma a lian 8 sungah zong hong pulaksa a om mah bangin ah a dang khempeuh pen hong piaksa hi. En pen a dang khempeuh Topa ka ci hong damsak in, Topa ka ma hong vangsak in, Topa ka inn ding, Topa ka maban ding, ka tate a ding, ka sum ding, ka leiba ka ci-in, en a dang teng tawh thapai buaibuai in ngen ngen in. Ahi hang tua a tapa Jesu pen thudon lo, awlmawh lo, tua teng ngah leng tua ci ning, ka hauh teh Pasian na sem ning, ka gol teh, ka zi neih khit teh, ka pasal neih khit teh, tua dan a la ka siam takin ah, tua dan ka hih theih takin kei zong tua bangin ah kipia ning, Pasian a dingin ah kalsuan ning ci kha thei hi hang. Ahi zongin ah tuni-in ah Jesu mah teel masa in ah tuate khempeuh pen a nungah hong zui ding hi zaw. I masak ding nunun in ah i nunun ding, i masak manin ah i lawhcin zah ding lawhcin, i lungdam zah ding lungdam lo, i phat zah dingin ah Pasian phat, i phawk zah ding, i ngaih zah dingin ah Pasian ngai zo lo, phawk zo lo, kihi zel zaw ahihna zong tuni-in ah a thakin ah ngaihsun pha kik in ah eite a dingin ah gimna haksatna hong thuak, a lu panin ah si hong luang in ah a pumpi khat zong awng lo a eite a ding a thuakna pen ama thuak ding hi peuhmah lo hi. Amah pen lai-at siampa in ah hih Jesu Pasian tapa pen aksi nelkai tawh a kizem ding maw? Hih bang a leh aksi namkim, vangliatna namkim, thupitna namkim tawh a kizem Jesu hi. Ahi zongin ah nang le kei hong it manin ah bawng ek lakah, a uih lakah, a than lakah, tho lakah, zun lakah, ek lakah hong pai in ah mi bangin ah hong suak in ah, kumpi khat bangah a khang ding kim lai. Hih bangin ah nang le kei hong it manin ah nawitui tawh hong khang hi ci-in ah Jesu na pahtawi hi. Tuni-in ah tua zah donga itna pen ei tungah i maimangsak khak ding pen lunghimawh huai mahmah hi. Topa'n zong hong maisak lo ding hi. Tua ahih manin ah hih zah a itna lian i pom i san a, i deih a i teel nak ahih leh a dang i deih khempeuh a nungah hong pai ding, hong zui ding ahih lam kitel lo in ah, en pen a dang teng kingakngak, a dang teng kilamen in, a dang teng kikawkkawk, a dang teng a ding kibuai, a dang teng a ding kihanciam tantan in ah, kitai tantan in ah, kigim mahmah in ah kuama pahtak la ngah lo. A hau pen zong lungkim kei, a pil pen in zong kei pil ta ing, lungkim ta ing, ka lungnuam ei ci tuan lo hi. Jesu sung bek mah ah lungnopna, lungkimna, daihna a om hi. Jesu neih peuh leng bangzah takin ah gal kido in i kim i pam ah thauvui thautang leng ta se mah leh tua lakah la a sa thei, Jesu tawh i kipawlna hangin a khamuang theite hi hang. Jesu tawh i kipawl leh, Jesu i san ahih leh, Jesu hangin Pasian in eite tapa ci-a taza hong pia hi lai hi. Tuni-in ah nekkhawm i nek tak ciang bangteng a phawk dingin ah i Topa'n hong deih tam? Jesu hangin mi nin kim lai, mi kihuai, Jacob bang leltak pen mi dik a, gamluah a, thupha ngah a hong heisak Jesu hang ahihna, i dinmunte kilamdang, i hihna i mel kikhel kei, i pilna zong piltuam khol kei mai ni, i neih i lam zong kibehlap hanhan kenteh, dam pah hat pah, cim pah, vanglian pah kei kha ni. Ahi zongin ah tua Jesu hangin i dinmun hong kilumlet, Satan ta panin ah Pasian ta hong hei, Pasian itna, Jesu hong tatkhiatna tawh i ne khawm hiam, i phawk khawm hiam? Hih Jesu hih banga hong sih manin, kei mi mawhkim lai, Pasian kei hong et ciang, hih Jesu tapa ka san hangin ah kei hih teng a ngah ding, mi siangtho, mi dik, mi thupi, mi thuman banga, kei pen vantung gam tawh a kilawm banga, Pasian ta ding banga kei hong mu hi ta zen maw ci-in ah i phawk hiam? Hih hangin ah, Jesu i hong sihna hangin, Jesu hong tatkhiatna hangin, kei galte a hi kim lai, kei pen muhdah, etsat, Samariate a kimuhdah, a kinawl khin mah banga, kei pen gamdang mi, mawh nei mi, Pasian a nei lo, lametna khat zong a nei lo, a kisai lo, nopna tawh a kisai lo, nuntakna tawh a kisai lo, vantung gam peuhmah kei a ding ahi lo kim lai pen, hih Jesu hangin tua hamphatna khempeuh tapa za hong pia. Bang cih ciangin ah ei pen taza ngah thei i hiam? Khat veivei ciang en Pasian ta i hihna zong lunghiang thei e. I hoih ciang, thu i nget zawh pian ciang, tu laitak pen Pasian hong kum leh vantungah tung ding pawla kituat. Cianga khat veivei thunget khawng i thadah, biakinn pai khawng i thadah, sumpi piak khawng cil pian, mate itsik pian, man lo, sawm a khat zong pia lo, citpiakna la pia lo, lungdam koh biakpiakna la pia lo, mi tungah la thupha bawl lo, tua bang ciang pen ei le ei hell lamah kikaikai. Kei bel hell tung ding mah hi ngei, a kilawm mah hi ngei ci, ei le ei kipiapia in ah, tawmkhat thupha i bawl zawh pian ciang, hoih zo pian, phat zo pian, dik zo pian, mite mawhna khawng maisak zo pian, sem zo pian, hih ka sep teng bel thupi mawh kei ei cia ei le ei khawng i kipahtak ciang pen vantung gam ei le ei khawng kitun hi hang. Ahi zongin ah tapa za ngah cih pen i sepna, i hoihna, ei ginatna, ei lam pan peuhmah khat zong Pasian in hong kal kilkel lo, hong dapphah kilkel lo, hong siksan kilkel lo in ah, Jesu hangin ah eite pen tapa za ah hong pia hi. Tua ahih manin ah eite pen i nu i pate sung panah i pian nak leh hong deih a hong deih kei zonga amau ta i hih ziau dan hi lel maw? In i hoih, i nu i pate tungah a lungdam thei om, nu it thei om, pa it thei om, nute pate thumang lo a om phulphul a, om phalphal a cih cianga ei ahi lo maw? In nu le pa thu a mang lo a a ut banga a gamtat hun ciang a nu le pate ta hi nawn lo cih bang hi tuan lo. A nu a paten a suah khit nak leh a khut kimin a kim kei zong, a mittaw a, a khelbai zong, nu le pa itna thei lo a, a nu le pa a vokik phial zong, a nu le pa zawngsak haisak a, a nu le pa simmawh a, a vak nuam kei phial zongin ah ama ta hihna pen kikhel tuan lo, kilamdang tuan lo in ah, en pen tuate tungah kidapphah, tuate tungah kisiksan in ei le ei vangam kitun zel, khatvei le hell kipuak zel, cia khatvei le nang vangam na tung dia ci. Ka hoihna teng ka ngaihsutsut a, ka gawm tohtoh ciang vangam tun nading taktak ciang zong hoih zo kisa keng cin vangam kipuak ngam lo maw? Tua le nang hell tung ding maw le ci leng la, tua zahtaka ka hoih lohna, ka ginat lohna, ka mawhna teng zong ka khop sam hang, a hell tun nading taktak ciangin mi zahin mawh sam keng e cin hell la kipuak ngam tuan lo maw? A kikal la na om tuan lo ahih cianga ei teng pen a lomlom a, kuate gen dan le a lom a hi le bel tung mah ning, khat khat a hi le bel khat khat a hong kiteng ding, nang ciang kiteng ding hi le bel ngap keng, khuai a sa teng vantung gam ci le bel ngap ing cih dan maw? Nipi ni kha khat khat vei a kikhawm teng ci le bel ngap ing cih dan maw? No innkuan teng cih dan a bawngbawng a, a phuaihphuaih a hong kila ding hi leh bel ngap ing a, hih khatkhat a hi leh bel ngap keng a ci khawng ki-om. Tuate in pen ei i hoihna, ei i hanciamna, i piakkhiatna khawng, i upna khawng, i pilna khawng suanga vantung gam i tun sawm man hi. Tuni-in ah Tapa Jesu Khazih nang le kei a ding hong kibalzan, nang le kei a ding a nuntakna hong pia Jesu in, Jesu Khazih tawh i kipawlna hangin, tua Jesu ka gumpa ka honpa hi ci-a i sanna hangin ah tuni-in ah ei tapa za hong pia ahih lam a thakin ah phawk in ah, tapa za ahihna lung hi ang lo ding. Tapa ahih nak leh ta za hong piak khit nak leh gamluah za tawh a zop loh a phamawh hi. Gina in gina ta kei leng tua gamluah za pen ei a ding hi. Tua ahih manin ah gamluah za tua za a thupi, leitung kumpite tate nangawn thupi kisa mahmah in ah, hih Norway te kumpipa Haakon, mate, no zong King Haakon in ah numei kizuak khat ngai in ah, tua a numeinu pen zusai-a sem hi tuak lai. Bar ah sem maw. In tua zu zong ne thei, zawlta zong nei lai. A hiang tua kumpipa tapa in tua nu ngai lua mahmah ahih cianga hong tenpih ding hi ta. A gam mite in sandah piah ziahziah, tua kumpipa in tua bang tenpih cih bang hi thei ding maw? I gam i teih kha ci kei. Tua dana bangzah a kikan kuat a, aman it lua ngai lua ahih cianga hong tenpih in, kumpipate mo, kumpipa zi hong suak ahih ciang, tua Norway kumpi inn hoih kham tawh kizut inn ah, kham kiphah, sep le bawl zong kul lo, a duh peuhpeuh, a gen nak le a mai-ah kilui zihziah kumpinu hong suak ta. Ahi hang kumpi huang sung khata kumpi innkuan khat i gamtat luhek zia ding, nuntak khuasak zia ding, tut nading, din nading pen simin sikan maw, thukhun, a kilawm a kituak amau i ngeina a om ahih manin ah, tua nu pen tua tengah a mo thak khit zawh, tua a lawmte kiangah zusai-ah va pai kik thei nawn lo. A kumpi huang sung a tun khit zawh, a ut banga silh, a ut banga lam, a ut banga vak, a ut banga ne, a ut banga khuasa thei nawn lo in ah, tua thukhun tawh kituaka kumpipa zi a a om loh a phatmawh mah bangin ah, tunin vantung kumpipa tate zi dinga eite pen Pasian in ah a tapa tawh hong zon, a tapa tawh hong lei, hong tatte i hih manin, i ut bang, ei nopsak bang, ei hoihsak bang, Pasian hong maisak lel, gupna i ngah khit nak leh kitan thei nawn lo hi lo maw, cih banga Jesu sisan thang bawl dinga Topan hong deih lo. A manpha pen, a lian pen tatkhiatna tawh nang hong kitankhia ahih mah bangin, tunin nang na manphatna zong nakpi taka a khang ahih lam, nang kimuhna ciang beka manpha hi lo in ah, nang kimuhna sang Jesu sisan, Pasian tapa manphat zah a na manphatna, na tambu lian lua mahmah, na manphatna lian lua mahmah a, suang manpha ngun le khamte i utna peuh ah koih ziau loin, nusia ziau loin, i let tinten, i sel tinten, i gal khat sa khat om leh taipih lian ding, guta khat na lut leh zong a muh loh nading ci i kep mah banga thupi taka i kep ding pen tuni in ah Jesu sisan, Jesu nuntakna tawh leisa eite in ah vaipuak nei hi a, i manphatnate zong kizahtak kitel in ah, a manpha bangin ah i nuntak ding pen tuni in ah Topan eite hong lamen hi. Tua phawk kawm in ah i manphatnate phawk kawm, i dinmun hong lumletnate phawk kawm, Jesu hong hehpihna, hong piak hamphatnate phawk kawm, Jesu hong sepsakna, ei tang ding hong thuaksaknate lungdam ko kawm, zahtak kawm in ah hih nekkhawmte i nek tawntung ding ahih lam tuni in ah a thak in ah kiphawksak kik nuam hang. Topan i tan ciat a ding thupha hong pia ta hen.